Hi everyone, re-bienvenue sur ma chaîne. Today I'm so excited because I have received something in the mail. Ça fait longtemps que j'attends ce paquet-là. Ben, ça fait... Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Ok, let's go back. Ok, on rembobine, je vais trouver. So I'm super excited as you can see because as you might know, I've reached 100K on my channel. Et lorsqu'on atteint, en fin de compte, 100 000 abonnés, on peut aller, en fin de compte, il y a une option sur YouTube pour aller chercher sa plaque. So I ordered my plaque online, or as they say, the award for the 100K. And I have received it quite, I would say it was kind of fast. It was like, peut-être même pas un mois. So not even a month, I ordered it. I have received the box. It is just pre-open. I haven't checked out the plaque or anything like that. I wanted to do a small unboxing and of course a thank you, une vidéo merci pour tout ce que vous faites pour moi parce qu'en fait compte, j'ai atteint les 100 000 abonnés grâce à vous. So enough talking, let's just open the box. It is right here beside me. So, it's here. So like I said, I pre-opened the box. So this is the box. Oh my god, something fell on the floor. It's not my award. So let's take it out of the box. Okay. So I have this over here. Let's just put the box somewhere else. So this is the box. And this is on the other side. Je me regarde dans le moniteur, ça va un petit peu mieux. Donc ça c'est la boîte. Je sais pas de quel côté il faut l'ouvrir. Je me rappelle pas les youtubeurs font ça de quelle façon. So I'm gonna open it. Let's take out the top. Donc j'enlève ça. And once you open it, you have a letter over here. You've just done something a very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Blah, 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 blah. I'm not gonna go through all of it, but I'm just gonna read it. With the power of editing, give me a second. Donc la lettre, j'ai lu la lettre de la CEO de YouTube, Susan Wojcicki. Not sure about the name. So now I'm ready, je suis prêt. Donc ça c'est la plaque. J'espère qu'il est sur le bon côté. Je vais juste regarder, je vais l'ouvrir avec vous. 1, 2, 3. Tada! Regardez! C'est ma plaque, je l'ai même pas vu encore. So I'm showing it to you before I actually see it for myself. Excuse the glare. But this is the plaque. Ah, c'est bien cool! This is so cool. I'm very, very proud and super happy right now. Oh wow, it is gorgeous! Donc c'est la plaque, regardez, c'est la plaque! Donc voilà, je suis très excitée. Désolé le glare. This will look nice on my wall. Maybe behind me? No, I would probably put it like above my desk or something. So yes, I did it! 100K on my channel! Je voulais vous remercier vous parce que c'est grâce à vous que j'ai atteint ce numéro-là, puis qu'on fait des belles choses, puis que j'ai la possibilité de vivre d'incroyables aventures. So thanks to you guys for watching my videos and supporting and subscribing and thumbs up and commenting. I really, really appreciate it. I love you, every single one of you. This is because of you. I'm ready for the next milestone, but I'm very excited, and I rarely say that, but I'm proud of myself for getting this award. Thank you everybody. Merci papa, merci sœur, famille, amis. Thank you. Ok, on va arrêter de niaiser, mais pour vrai, je suis vraiment, vraiment content. I'm so happy and so excited. So this is just a very small unboxing video, but I thought, why not do it with you guys? Je sais que vous aimez ça des unboxings parce que qui aime pas faire un unboxing d'un beau award comme ça? Comme hello! J'espère que vous aimez encore le contenu sur ma chaîne. J'ai essayé de vous donner le plus beau contenu du monde. I'll keep moving and growing and releasing new videos that I hope you will enjoy. And with that said, I love you, je vous aime, merci, thank you so much. I will see you guys very soon. Bye.